Sum chơi những cái chỗ. Ông chưa được đây, sẽ là tập bồng bậc ca. To cách làm nạc ca để chạy vị thi sạm nạc ca. Này đi, nhưng mà to cách làm nạc ca để chạy vị thi sẽ đập, sẽ khai cầm, sẽ xây ở một to tiết. Ngày đời xa sẽ xây ở mười rúp miền bánh hà sọc hợp hiếp và trời phần dịp bình lòng ca có hai cứ nhưng vừa sẽ xây một to tiết cứ khê đập dù một thầy làm chi là người ca âm pi sự thành lập hiệp vật tâm miên năng vật tâm miên được việc hiện kỳ năng bộc cô đại từ chơi cho rùm đầm đà ca để tệ vị thi sầm đà ca sầm đập ngày đi xong gặp lộc thiên hiện kỳ đại từ cho rùm được nông cách đầm đà ca để tệ thi sầm đà ca nông ngày đi miên vật tâm miên gặp chân nuôn này ai đam đang đọc về mini mê tử vị đam đang đọc về ní chung một lộc sợi ฟาบเยนทรูสนาปรูเตอร์แต่มีวัตถุมีขนมทั้งไงนี่ให้สะใสและเตรียมมาปรับสเปกการมาขนมทั้งไงนี้เคดับยูมาไพ่หนึ่งเคดับยูมาไพ่มุ้ยมีวัตถุมีสะใสแตงปีรูปนี้มันมีจอดจำลองเงียบโลหิตเงียบปนจำนวนจนจอดจัดหรือเพื่อขี้รถปะเวนี้หนุ่มเตะสะใสบันเทอร์สมบัติรวยหาย đây anh vật tam bị thiền mà phải bày รำเพลงเงาจำนวนมวยในวิธีมติขนมองค์ยมราชตะบงสมมติเชิญมีตะวีดำนางดามดังรำในกรมใบหลังเพื่อการสนับสนุนตัวสกอลมีตะวีบทเตะได้เจดีกูรบกลุ้นได้มันตอนบันสนับสนุนตัวสกอลไปองค์ยมเรศราชตะบงกระลองเมกสมมติเชิญ เจดีบงเนียงขยม สมกรบดอลโลกประเทศองจุนนมจุนเร่ให้นางองจุนนมจุนเร่สลาดดับบงแตงโมลไงนี่เนี่ยขยมสมทัวร์กาบังหางนางสมทัวร์กาสนาสมตัวตัวสกอตดอลโลกไซเมทีวีโลกไซประเทศกันแหนเมทีวีฟาบเยนทวิสโลกไซคือเจ้าประเทศกันแหนเมทีวีในกันแหนเมทีวีตีกรองทับให้โลกไซบานสปอตโจ ในกันแหนเมทวีในปริจินาจักรกัมพูชีให้ลูกชายบานอนุวัตตามจับในปริจินาจักรกัมพูชีลูกชายมาตัวตัวในการอนุญาตอัยประกอบจิตวิเชียชีเวเมทวีดับบอลลูกชายในขนมกรอบขั้นในองจุนนมจุนเรศวิสมัยขนมตุลาการกัมพูชีโดยฉะนั้นไงนี่เนี่ยขยมสนาสมดอลลูกประเทศในองจุนนมจุนเรศลาดับบงแตงมูลดับใบตัวตัวสกอตไอควัดเมียนสัตในขนมกาโจรูมในขนมดับนาการในเตวิธีดับนางอ้อยดับบันดังรับประเวณีในขนมกรอบใบดับบอลนิยม สมเชิญลูกชายฟาบเยนทรูสนับรูสลูกชายฟาบเยนทรูสนับรูสองค์ยมราชลาตบงตัวตัวสกอตลูกชายที่เพื่อจะเมตวีดำนางดำนรมนี้สำหรับเมตวีดำนางกรมใบสำหรับกู้บำนองในกับดำนาการในเตวิธีจะพวงมกองค์ยมราชลาตบงนี่ โดยยงตัวตามการตัวสกอร์นี้ลูกชายมีสิทธิ์ในบทประชดโดยคะแนนในเมตาวีคิดได้จับไปเป็นในตัวเตอร์ฝันทุนเกินก็จบมนตรีตุลาการเชิญสะใสเคได้ยูมาเพย์โจมบกันบรรทุกสามนาคา
សាក់សីតើលោកមានឈ្មោះអ្វីដែរសាក់សីខ្ញុំបាទឈ្មោះសេកដនលោកមានឈ្មោះផ្សេងទៀតក្រៅពីឈ្មោះដនដែរឬទេលោកមានឈ្មោះអ្វីផ្សេងទៀតក្រៅពីឈ្មោះដនដែរឬទេអត់មានឈ្មោះអ្វីផ្សេងទេលោកសេដនលោកមានអាយុប៉ុន្មានឆ្នាំហើយ8ឆ្នាំហើយលោកឆ្លើយម្ដងទៀតហើយអង្គជំនះសូមណែនាំលោកថាលោកនឹងឆ្លើយនៅសំណួរនេះគឺចាំឲ្យមានភ្លើងពណ៌ក្បាលមីក្រូហ្នឹងមានភ្លើងក្រហមសិនណាភ្លើងពណ៌ក្រហមសិនអាហ្នឹងចាប់ដើមនិយាយទើបមានការបកប្រែហើយនឹងអ្នកធ្វើកំណត់ហេតុបតិចរិកហ្នឹងគេអាចកត់ត្រាសម្ដីរបស់លោកបានយល់លោកយល់ទេឡើយម្ដងទៀតណាដល់ពេលនេះតើលោកមានអាយុប៉ុន្មានឆ្នាំហើយដល់ពេលនេះខ្ញុំអាយុ48ឆ្នាំលោកប្រកបមុខរបររកស៊ីអ្វីដែរសប្ដថ្ងៃនេះត្រៃម្ដងទៀតលោកឆ្លើយនឹងសំណួររបស់យើងម្ដងទៀតដោយរងចាំភ្លើងក្រហមនៅក្បាលមីក្រូមុននឹងលោកនាយីរបររកស៊ីសប្ដថ្ងៃធ្វើស្រែតាមរមាយការរបស់កឡាំជីសណ្ឋការអំបញ្ញមិញនេះថាលោកពុំមានចំណងញាតិលោហិតញាតិពុនឬក៏ជាសហព័តជាមួយនឹងភាគីនៃរឿងក្តីនេះទេហើយនឹងថាលោកបានស្បត់ទៅហើយតើជាការពិតដែរឬទេស្បត់រួចហើយជាការពិតតើលោកជាប់ជាចំណងញាតិលោហិតឬក៏ញាតិពន្ធជាមួយនឹងភាគីឬក្តីនេះដែរឬទេអត់មានជាប់សាច់ញាតិសាច់សាលហិតអីទេលោកសេចដនក្នុងនាមលោកជាសាក់សីនៃចំពោះមុខអង្គជំរះសាលាដំបងនៃអង្គជំរះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាយើងប្រាប់អំពីសិទ្ធិនិងករណីកិច្ចដល់លោកនេះខាងក្រោមនេះលោកសេចដនក្នុងនាមលោកជាសាក់សីលោកអាចបដិសេធក្នុងការឆ្លើយទៅនឹងសំណួរឬអំណះអំណាងណាមួយឬច្រើនដែលនាំឲ្យដាក់វិរុទ្ធភាពលើខ្លួនលោកសិទ្ធិមិនធ្វើសក្ខីកម្មប្រឆាំងនឹងខ្លួនឯងមានន័យថាដោយសារតែចម្លើយឬអំណះអំណាងនោះនាំឲ្យលោកត្រូវទទួលរងការចោទប្រកាន់ទន្ទឹមនឹងនេះលោកសេចដនក្នុងនាមលោកជាសាក់សីលោកមានករណីកិច្ចនិយាយជូនដល់អង្គសម្ណាកាតែកាលណាដែលពិតដែលលោកបានឃើញបានដឹងបានឮដែលផ្ទាល់ហើយលោកមិនគប្បីឆ្លើយនឹងសំណួរដោយធ្វើសេចក្តីសន្និដ្ឋាននោះឡើយលោកយល់អំពីសិទ្ធិនិងករណីកិច្ចក្នុងនាមលោកជាសាក់សីដែលយើងបានប្រាប់នេះដែរឬទេលោកយល់ទេយល់ទេអំពីអ្វីដែលយើងបានប្រាប់អំពីសិទ្ធិរបស់លោកហើយនិងករណីកិច្ចរបស់លោកដែលលោកត្រូវនិយាយទៅកាលណាដែលពិតលោកក្នុងនាមលោកជាសាក់សីលោកអាចបដិសេធក្នុងការឆ្លើយទៅនឹងសំណួរឬអំណះអំណាងណាមួយឬច្រើនដែលនាំឲ្យដាក់ពីរុទ្ធភាពលើខ្លួនលោកគឺសិទ្ធិមិនធ្វើសក្ខីកម្មប្រឆាំងនឹងខ្លួនឯងមានន័យថាដោយសារតែច
chấm lời rư có ác ăn rồi bỏ lúc nôm oi lúc trời tự tù rớm ca chọt bậc căn ní khi sân tì phí cứ cả này dự cách nông niêm lúc chưa xạ xây lúc miên cả này dự cách ní dì tại ca nà đầy bất đầy lúc bàn đăng bàn lư bàn khơi đầy tòl hay nữa không chấm lời tốp ní cứ lúc mình có bấy chlói đời phước đầy sân thàn tì lúc dù đại tế lúc ai chơi ban tí lúc sẽ đón bởi vì bậc xa dục bò cho mỗi nâng xạ xây lúc ai phơ ca thầm lọt mũi cho mỗi nâng xạ xây đồng đi đâm bày bình dũng ông pi sức nâng cạn này cạnh đi đó còn đại phút tỏ là lúc anh chơi nhập tôi là mày bị dồn còn ta lục dồi hai đứa nữ, ông pi xét nâng cạn này giờ cách nông niêm giờ xạ xây, còi pi pi đàn bậc xa giờ bao chỉ muốn đường lục lục sẽ đón. Nhọc bàn khơi chia rộp bao cá nơi giờ mai nô cá nơi so phai muối nô. Lục chăm này gì, chơi nâng sầm nô chuyện lẽ nè. Lúc sạch đón ta lúc rùa nơi tì nà khá lạc nâng thua ca nghe vầy khá lạc nâng nông ngầm lòng bíl cho lọc bí chân năm mà bọn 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 đã chết sắp đó chân năm mà bọn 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 đã chết sắp rằm. Cá bí chân năm chân năm chết sắp
tăng bị chân nam chất sắp ra một khác nhóm nơi của ma bằng cụ bằng riêng nơi cách cái riêng khách rồi bàn bên nó bàn kì vô khá nhóm mô tì krong phân nông bênh miễn chí lộp kì bì nẹ kì chun khá nhóm mô nơi xa la lệch pram mô nơi xa la lệch pram xâm rạ mô giúp thằng ai lãng bàn ơ giúp thằng ạ bê bật lãng bàn kì chun lan vô mô tì krong phân nông bênh rồi tờ hạt nơi xa la bệnh chân nào xa la bà chạy kì tì Lúc trừ ông ca bình chun lúc một vị xa la lịch phạm nơi khai đại nơi nông khai của phong chân năng nâng một phần bình tờ hạt riêng nơi xa la bà chạy kỳ tì bệnh thân nào nâng nơi khai nông chân năng ná lúc chào ông chăm đại rửa tế nhóm ớt bàn trong trăm tí cả nó nhóm nơi của ma tôi nhóm khuẩn đại tư tam kì cả nó lúc trong trăm tí ở dụ bà hai chìa lúc em biên ở dụ hai bà man chân nắm cả vì lúc một đòl mà riêng nơi xa la bà chạy kì tì bệnh thân nào rùm lực lúc nó tiết trăm miền phương cả hôm nơi nông có ba nơi lời các bạn về câu nó sầm chay nữa bạn tầm lên lục lứ nè xin chết đam sập ban không lục này dễ đập được luôn ai bận lòng lục chay cả vì lục đài kê bị chun một hạt viên nơi từ làm bị chạy thì bị thân nó lục miền này dụ phần màn chấm cả lại kí vô nhóm một hạt nơi bị chạy cái tin nơi sở la bệ chân nào khi nhóm ấy đọc mùi chân nằm lúc mùa hạt riêng nơi sở la bệ chạy cái tên bệ chân nào ở dạy phil bà hai phần màn khai phần màn chân nằm đấy nơi tin đúng bà hai bây khai bản tòa bị hát đời riêng nơi giả la bà chạy kỳ tì bệnh thân nào ở dạy bị bày khái ta lộ trai bàn kê bình chùn từ thuộc ca nơi tì nà tiết chạp bị bệnh thân nào mô kê bình chùn khi nhóm ơi từ nơi của ma mình đăng nơi nà tì chết chết phân nông bình nê bởi nhóm ọt miên sqoal rạch đầy rạch tùm nục kê đài lúc trở bàn kia bị chun từ cái lên thưa sài nè riêng đấy lực từ nục lực thưa sài chị bà lái nữ các bài phân nông pinh để lúc mình đằng ta lúc từ thưa ca nơi nghe thì nơi thì nu ở dạ về phần màn đá nơi chết nâng khi nhóm thư ca dù đai bàn tay ở school đang khai bảo màn đang thường ngày bảo màn thì bàn kia vô nhóm mô đồ mà nơi so phải mùi đi nó lúc đang thà lúc bàn tự đo mình tí so mà phải mùi nâng nơi nông nơi tháng ngày khai cho năm nào đấy lúc trong trăm đại rồi tí khai khi nhóm ắt đăng tài cho năm trong chết đam chết sắp bằng bay nhóm nơi ban một cho năm thưa của ma pet nơi nô tầm rạp đai chạy cho năm nhẹ tu ta mà được thông cả lúc bị lục tự đo mình ti so một hơi mũi đại lục ban gì ở
អំបញ្ញមិញនេះសំណួរសួរថាកាលពីលោកទៅដល់ភ្លាមនោះឈ្មោះនៃមន្ទីរស21ហ្នឹងពិតប្រាកដគេហៅថាម៉េចដែលលោកស្គាល់ហើយលោកឮគេប្រាប់ថាលោកបានមកធ្វើការនៅទីនោះមន្ទីរស21អញ្ចឹងឬក៏ឈ្មោះផ្សេងពីនេះកាលនៅអត់ប្រាប់ផងស្រាប់តែមកដល់ឃើញឈ្មោះនឹងដែរស21នឹងខ្ញុំអត់ដែលស្គាល់ផងទៅតើនៅយូរបាទខ្ញុំស្គាល់ខ្ញុំអត់មានយកចិត្តទុកដាក់ថាអង្គភាពណាឯណាផងខ្ញុំអត់ស្គាល់កាលនោះនៅតូចកុមារទៅមកស្គាល់ស21ដែលធំដែលពេលនេះរត់ដែលនៅបានយូរបានទៅស្គាល់ពីមុនខ្ញុំអត់ស្គាល់ផងលោកបានចាក់ចេញពីមន្ទីរស21នៅក្នុងថ្ងៃខែឆ្នាំណាដែរបានចាក់ចេញនៅពេលខ្ទោះអាវុធរត់ចេញគេឲ្យនាំគ្នាថយចេញតូចតូចថយមុនបន្តទៅនៅតែមនុស្សធំធំក្រោយឥឡូវនឹងត្រឡប់ក្រោយវិញគឺពេលដែលលោកត្រូវបានអង្ការចាត់លោកឲ្យទៅធ្វើការនៅមន្ទីរស21ចូលលោករៀបរាប់អំពីភារកិច្ចដែលលោកដែលអង្ការចាត់ឲ្យលោកធ្វើការងារនៅទីនោះតើលោកធ្វើបានធ្វើអ្វីខ្លះតែអង្គការចាត់ខ្ញុំឲ្យទៅធ្វើនៅទីនោះខ្ញុំធ្វើជាកូនពេទ្យសម្រាប់ដើរចែកថ្នាំអ្នកទូតាមមនុស្សធំធំដែលបងអ្នកឈឺសុំថ្នាំឲ្យថ្នាំលោកចេះអសរទេកាលពីគេបញ្ជូនទៅនោះលោកបានរៀនសូត្រចេះអសរទេកាលពីមុនខ្ញុំអត់ចេះអសរទេហើយឥឡូវនេះលោកចេះអសរដែរឬទេឥឡូវខ្ញុំបានរៀនអក្សរកម្មក្រាន់ចេះក្រាន់បានមើលក្រាន់បើដែរអស់លោកស្រីជាក្រុមតើមានសំណួរអ្វីសួរដល់សាក្សីរូបនេះដែរឬទេអញ្ជើញលោកជាក្រុមធូមនីលោកសេកដនលោកបានអះអាងថាពេលដែលលោកចូលមកមន្ទីរស21ហ្នឹងគេឲ្យលោកដើរចែកថ្នាំតាមមនុស្សធំធំអញ្ចឹងតើលោកកន្លងមកលោកមុននឹងពេលដែលលោកដើរចែកឆ្នាំហ្នឹងលោកធ្លាប់បានរៀនវិជ្ជាពេទ្យអីដែរឬទេខ្ញុំអត់ដែលបានរៀនវិជ្ជាពេទ្យទេគេឲ្យខ្ញុំមកដើរចែកឆ្នាំតាមធំធំធំធំមនុស្សធំធំគេអ្នកចេះខ្ញុំក៏គេគាត់ថាបរិຫານឆ្នាំយកឲ្យអានេះឲ្យអានោះឆ្នាំជំនាន់នោះឆ្នាំអាចទិនសាយនោះឯតើក្នុងការដែលលោកដើរចែកឆ្នាំហ្នឹងចែកគ្រប់អាគារទាំងអស់នៅក្នុងមន្ទីរស21ហ្នឹងឬក៏ចែកតាមផ្នែកកាលនោះចែកតាមផ្នែកខ្ញុំចែកនៅផ្ទះលេខ3អាគារលេខ3ចុះអាគារផ្សេងក្រៅពីអាគារលេខ3ហ្នឹងលោកធ្លាប់ដើរចែកដែរឬទេអាគារផ្សេងមានក្រុមគេផ្សេងចែកគ្នាមកអាគារ2នាក់មកអាគារ2នាក់ចឹងតើពេទ្យទាំងអស់ដែលបម្រើការងារនៅមន្ទីរស21ហ្នឹងមានគ្នាចំនួនប្រមាណអ្នកពេទ្យនៅស21កាលពីមុនខ្ញុំមកតាន់នឹងមានមនុស្សធំធំខ្លះ
chân đai bàn tay bì nụ kì chạp ở đâu Đi dạ mì krom nhóm chung bao chung ấy đi chạp ở hơi Lúc thật chào nó bài tặng ốc bài bà mà nét để lúc một tuần nó Nhóm một tuần khơi mà nụ mì krom nhóm một bì nẹ thông thông Lúc score chú môn tàng pi nông đại được tế Chú môn tàng pi nhóm score chú môn bao chú môn dương Chú cậu mà bệt đại mộng chú môi lúc nắng miên khí nha mà nẹ tới Cậu mà bệt đại môn nâu chú môi mô chú môi khí nhóm miên khí nha buôn nẹ miền chú mô thêm, chú mô mòn, chú mô hờ Chú khăn ông chấm nào cũng mà bệt được có bệt nơi mình tì xóm phây mối miền bệt chìa nề ri có sạch trái đai được thế Nâng xóm phây mối miền bệt bỏ vì nhạc bao dương Miền bệt sợi đai được thế? Ất miền bệt sợi tì Cho lúc một thừa ca nơi mình tì xóm phầy mối năng lúc đăng đấy là nẹ nà trên nẹ cục rộng nơi mình tì xóm phầy mối ní Nẹ cục rộng nơi xóm phầy mối miền là chứ một đích nó ngay mì Lúc school lúc đụng nâng cho ba đại được thế? Nhóm ở sau school cho ba tì, nhóm khuyên quát đau mặt đo, và nhóm mưu chí ngay ở sau cho ba. Mà nữ, nhóm ở school và nhóm tôi, ở sau hiên mưu kê tì bố kê mê, là hiên mưu mốc mày nụ. Chúc rằng vì đụng nâng lúc miễn đại school, thuộc school, nẹ đặng nôm, Nhạc cục rộng bằng tí xóm hơi môi xanh chết đại được thế? Nhạc đặc nôm cồm cồm nhóm ớt miên sqoal tì, sqoal tà mê nông mùi nông ai. Lúc ai, thà lúc đã chạy thăm nhạc chung ngư. Nẹ tốt là miền chúng mưu ta lúc ai chỉ được rõ pháp dược bàn thế mà phí sật thàn hiệp này ca khung khuôn nẹ tốt là khăn ông ngạc kia để lúc đào chạy thăm nóng đào lúc bình đất khơi sật thàn hiệp này ca khung khuôn nóng giang đôi mệnh khá Khơi ca khung khuôn nóng khơi miền nằm bao cả chọ đây vì xe khăn ông đại vay xua chấm lại Hồi chìa nhạc tu đài to đây miền tài nhạc diêm miền tài mê mê kì kì mê nhạc diêm kì hai một chạp một thư từ rôn cam đạc khăn học chìa khăn học đây đấy khăn học chương pi bà nhạc thơ thơ thư sẽ cam phía kì đạc khăn học chương muôi Thì lúc thà đạc khăn học đây khăn học chương nóng ta Nói khăn ông bằng tụng đi mùi đi mùi đó miền cái khung khuôn nẹ tố nóng hai bà ma nẹ tới khăn ông bằng tụng mùi mùi Bằng tụng mùi mùi bà bằng tụng kháng lưu đè nẹ tố tôi đang khơi chị đã chơn à Đau đi tấn nào chăng Lúc đã chạy thằng nằm đó nẹ Phía chả ra nơi nẹ chủng ngư nâng, nẹ tô nâng chư ấy tớ. Nẹ tô phía chả ra nơi chủng ngư, mần sau chư bổ man tê đôi riêng đôi cơn chư khu ba lấy chả ra nơi tài lạ bùa, khăn non, lạ bọ
ដកបាត់កញ្ចក់ដៃកញ្ចក់ជើងចឹងបានន័យថាអ្នកទោះដែលលោកព្យាបាលនឹងភាកច្រើនមិនមែនឈឺដោយជំងឺផ្សេងផ្សេងទេភាកច្រើនគឺដោយសារថារងរបួសដោយសារថារងអំពើទារុណកម្មចឹងមែនទេភាកច្រើនមែនច្រើនប្រើទារុណកម្មហ្នឹងអត់សូវមានជំងឺប្រមាណដែរទេច្រើនធ្វើទារុណកម្មហ្នឹងចុះគេឲ្យថ្នាំអីខ្លះទៅដល់អ្នកទូសនោះអ្នកទូសដល់ឲ្យពេលឈឺរៀកឲ្យថ្នាំរៀកជឿនលបួសឲ្យថ្នាំលបួសប៉ិនថ្នាំនោះថ្នាំអាចសាយធ្វើនៅស្រុកខ្មែរហ្នឹងអ្នកដែលរងរបួសតើមានការព្យាបាលដោយលាងរបួសអីដែរឬទេមានលៀងរបួសលៀងនឹងទឹកអំបិលដើម្បីឲ្យសះរបួសឲ្យជំងឺនោះជាជួនកាលជាអត់ទាំងទាន់ផងដល់ម៉ោងដល់ពេលគេត្រូវយកបាត់ដល់ខែគេត្រឡប់ទៅក្រោយបន្តិចលោកពេលដែលលោកមកនៅមន្ទីរស-21ហ្នឹងលោករស់នៅខាងក្នុងបរិវេណមន្ទីរតែម្ដងឬក៏នៅខាងក្រៅខ្ញុំនៅផ្ទះតសរចាក់ពីតុងផ្ទះឈើដែលមានប្រហុកនៅពីក្រោមនោះកូនពេទ្យនៅនឹងផ្ទះនោះនៅចំតាណាដែរទីតាំងខាងកើតជ្រុងខាងជើងផ្លូវប្រមាណនេះខ្ញុំមិនសូវស្គាល់ដែរ70អីណានោះប៉ុន្តែជ្រុងផ្លូវខាងជើងផ្ទះមាត់ច្រកគុកចូលនោះផ្ទះនោះសង់ពីអីទៅពីក្រមចាក់ពីតុងហើយខាងលើឈើខ្ញុំបានន័យថាផ្ទះខាងក្រោមថ្មខាងលើឈើអញ្ចឹងមែនទេអញ្ចឹងមែនហើយផ្ទះពីក្រោមចាក់តង់ពីលើឈើអញ្ចឹងមែនលោកបានអះអាងថាអ្នករងរបួសលោកព្យាបាលអ្នកទោសដែលភាកច្រើនជាអ្នករងរបួសហើយរបួសនោះដោយសារថាការធ្វើទារុណកម្មមានដំបៅខ្នងមានដកបាត់កញ្ចក់ដៃកញ្ចក់ជើងអញ្ចឹងតើលោកធ្លាប់ដែលឃើញគេធ្វើទារុណកម្មទៅលើអ្នកទោសដែរឬទេខ្ញុំអត់ដែលបានឃើញដែរផ្ទាល់ដែលគេយកទៅសួរចម្លើយទេក្រុមគីផ្សេងទេពួកអ្នកសួរចម្លើយផ្សេងពួកអ្នកយាមផ្សេងកូនពេទ្យផ្សេងផ្សេងផ្សេងពីគ្នាខ្ញុំបានតែមើលនៅក្នុងអគារអញ្ចឹងកន្លែងអ្នកសួរចម្លើយដែលគេយកទៅសួរនៅឯណាទៅគេយកទៅតាមកន្លែងអង្គភាពគេផ្សេងផ្សេងតាមគោតាមក្រុមគេផ្សេងបងបងគេយកផ្សេងសម្រាប់ខ្ញុំកុមារពេទ្យនៅមើលតាគីទេចុះយ៉ាងម៉េចទៅបានជាលោកដឹងថាការរងរបួសហ្នឹងដោយសារថាគេធ្វើទារុណកម្មខ្ញុំដឹងឮថាយប់ឡើងមានស្រែកមានដំបៅពួកខ្ញុំអ្នកព្យាបាលខ្ញុំដឹងខ្ញុំលោបសួរតិចតិចថាអាម៉េចបានដំបៅម្លឹងម្លឹងគេថាសួរចម្លើយអ្នកទោះថាសួរចម្លើយយើងលោកដឹងនោះដោយសារតើការដែលលោកសួរទៅអ្នកទោះអញ្ចឹងមែនទេសួរដោយខ្ញុំសួរអ្នកទោះតាមមូលហេតុដែលដឹងដឹងដោយសារសួរអ្នកទោះព្រោះខ្ញុំអ្នកព្យាបាលហ្នឹងតបៅវាច្រើនពេកខ្ញុំលៀងលបួសលៀងអីនងនៅកន្លែងអស់ហ្នឹងអ
ลูกถ้าทลอบเชียบาลได้ใจทน้ำแต่เนี่ยตัวเตะเจ้าลูกเมียนได้เชียบาลบกกระลึกมันตีซ้อมมาไปมวยได้เมียนจุงมือได้หรือเต้บ่คือชื่อซ้อมทน้ำยมเตอร์อ้อยทน้ำกี่ได้ cho tham robot nè chủng ngư đại chiến nè tu hay đang tham robot bộc lực mình ti xong phải mỗi cái pra tham đôi cái này được gọi là mày chưa ca chủng ngư ni tới đôi cái này chưa ca chủng ngư ăn chủng ngư na đây thằng nó khó cái này đâu tham tập một cậu ma pê đại lục riệp rọp mạnh mình đã lục ai riệp rọp chung mua cậu ma pê đang buôn nẹt lại quanh ban thực tế chung mua ấy khá tới nhầm ai rọp ban cậu ma pê đang buôn nẹt miền chung mua mòn chung mua hơi chung mua thím nâng chung mua nhầm đòn lúc bạn đi bộ đội tham miền bắc nó chung một mòn ta mòn lúc chỉ say được bao mòn lúc bao của ma đại nơi chỉ mui khi đại cái vô mua tặng buôn nè nhưng mòn nó mau bị sọc phum chỉ mui lúc đại mau bị khang cặp bông chân nang nâng chẳng mẹ đấy mau bị khang cặp bông chân nang nâng phụm chỉ mui cái này chỉ pro đấy bà nếu biết là lúc thưa ca nơi mình ti xong phải mùi nắng lỡ ta lúc thọ ban khơi cái nom nẹt tu tranh từ xu chấm lái đứa co dọc tay na tiệt đấy vô từ thì vô nè tu từ xưa chấm lấy xưa nơi bia thế ngay đó là nhâm che tạp lấy tha chỗ bát ở cha tới na ở cha nhà thay mơ tiệt mà nô môn nằm bông mò ăn miên là bùa tê đòi trong coi che tài là bùa che ra nội nhâm che liêng nhâm che chăng ngon nọ chỗ bát ở cha tới na ở tư hồi giúp lang bát này phật lang nhâm tiếp chi ba bát à chúng miền cả bạn nẹt tô chắc là nẹt tô luôn đằng đấy thà chấp pì pê đài nẹt tô châu mọc mây là hốt đã đo cái lục chia ba là hốt đã pê đài bạn nẹt tô nó dạ pê không luôn còn nơi không mình tin không luôn nắng dạ pê và hai và màn tới màn bạt còn khla có du khla có chấp chẳng mà khai khla có pì khai khla có bay khai chẳng tam chấm lời tam sai dạy na kia nhóm ớt bà rừng nạ xua nhóm ớt chè hình dê à nâng ta lục đăng đấy ta nó không bà rơ vên mình tì xóm phây mối dê chóm dây nó không ngạc bà rơ vên xả la nâng ta mà đó ta miên cả lại xua chùm lao nó không nâng đai được thế trong tí song phải mùi ở đây khơi miên chấm lại cái lây xua chấm lại nó không nâng tê miên tài chanh kỵ đọ vô chanh từ cao tê ở miên xua nó không nâng tê cho nơi cái lãnh không luôn này luôn vừa cả chạy tháng năm ở đó nẹ tố nó miên nẹ tố chia sợ trây đai được thế nè tô phía trên khơi tại pro ở sau miền khơi sẽ trai nhưng mà đại khơi tê sẽ trai cho lúc miền thọp đại khơi nè tô đại chân chia chân chiết bò được tê đại được tê chân chiết là phải châm một tê rồi có Việt Nam
chuyên chiết bò tê nhưng mà đại khơi tê bò tia cái đạp xe bị khnì miền tia lệ mùi lệ pi lệ bay tia lệ bay ở miền chuyên bò tê tê cả khung khuôn nhẹ tu nắng ta bò bà há cái ao nhẹ tu hộp chọc giang mạch đá hộp ấy tới ta hộp chọc miền tây bò tê mà chan mà nhẹ nhẹ để đôi thà thư ca nông cái lây nâng miền ca cụ thân ai vì oi rệt bài vô tử chạy nhẹ tu nâng nữ nông ẩm long pê đại lục vừa ca nụ ta lục miền thuộc đăng thà kê dọc nhẹ tu từ bồm chiêm này được thế nhóm ọt đài miền khơi vô nè tổ tự bồn chiêm nhóm ọt đài khơi cho cả thưa bị sao bị chỉ sạp xem xem từ lưu nè tổ lọ miền đấy được nông bình tì xòm phải muối lục đăng đấy nhóm pet của ma ọt đăng bảo thông thông phải cái đăng mới tới lúc thọp là nước nông nông miền bẹt thầm thầm mà chậm nuốt hay cào móc lúc bạn thà cái chậm bộ bẹt thầm thầm chẳng lúc từ bạn ta lúc đăng đấy thà cái chậm bẹt thầm thầm cha cha lúc từ đòi mua hạt ấy từ có cái miền cầm hoa ấy bẹt chạp bẹt thầm thầm cả nó miền cầm hoa đôi thà chạy thân nằm bà tích cam rưu gò ai thân nằm kê lê bà tích cam ấy kì thà khmăng cho lúc đăng đấy ta nè nà chỉ nè bình chi không ca chập luôn bệt chạy chạy nó nhằm tham miên tài chứ mục đích nâng tế ai chập tế bệt chạy chạy bệt thông thông môn bệt chắp bị giúp phật lang sẽ tập bạt ở bong bong thầm thầm người ta luộc nơi không mình ti xòm bị muối nó đo về nhà tới nhầm nữ sau phải muối đào pel rớt đào pel tua vớt rớt bàn này thà luôn nữ không mình thi xong phải muối nữa rồi đó ngày thì bẩm muối thì bẩm pel mặc ra làm chặt sắp bẩm buồn chẳng men thế chẳng men tăng đào ngày bẩm muối ngày bẩm pel bàn rớt tua vớt nhầm rớt chênh ở đâu bay khí ở từ và nhầm tội từ môn từ tháng ngày chỉ mui khí đây còn thoi môn kỳ thông thông nơi cõi chẳng bàn này là lộ luôn nơi không một tí xòm phải mui ní và hai chia mà nằm chẳng đa không được dẹp về đại lộ nơi không một tí xòm phải mui mà nằm nắng lộ đại châu rùm vẹt bằng riêng sâu để vô bài ấy xem ra được thế ca riên nyu bai thom thom nhom ot dai chul vẹt thom ti chô vẹt pa chum chi krom toi toi nô luok dai thlop dai ba pa chum krom toi toi nung pa chum puok 3 neak nhom thlop chul ruom tik tien khnia ko sang khlom sa nai ka pa chum nô yang mịch tâu cái gì bị ai khá tới và chung kinh gì bị ca na may kinh gì bị ca thay toàn pil với lia thư ca không mong khó ắt toàn pil toàn với lia nước nông dạ pê đại lục chia ba
អ្នកទោសនៅទីនោះតើលោកធ្លាប់បានឃើញអ្នកទោសឈឺស្លាប់នៅក្នុងកន្លែងឃុំខ្លួនដែរឬទេ មាន អ្នកទោស ឈឺ ស្លាប់ ក្នុង នោះ មាន ធ្លាប់ ឃើញ ក្នុង រយៈ ពេល លោក ធ្វើ ការ នោះ មាន អ្នក ស្លាប់ នោះ ចំនួន ប្រហែល ប្រមាណ អ្នក ទៅ តែ ខ្ញុំ ធ្វើ ការ នោះ មាន អ្នក ដែល ឈឺ ស្លាប់ នៅ ក្នុង នោះ មាន ច្រើន ណាស់ រាប់ ប្រហែល ជា រាប់ រយ ហើយ ហើយ គេ ធ្វើ យ៉ាង ម៉េច ទៅ ចំពោះ សាក សព ដែល ស្លាប់ នោះ សាក សព នោះ គេ ឲ្យ កូន ពេទ្យ ឲ្យ ពេទ្យ សែង ជូន ចេញ យក មក កប់ នៅ ក្រៅ ឬ ក៏ កប់ ជិត ជិត កន្លែង នោះ ឲ្យ តែ ផុត ទៅ លោក ស្គាល់ ទី តាំង ដែរ តើ កប់ នៅ តា ណា ទៅ កប់ នៅ ខាង លិច អាគារ កប់ នៅ ជុំ តា វិញ មួយ មួយ តែ អ្នក ឈឺ ស្លាប់ មួយ មួយ សូម អរគុណ លោក ប្រធាន ខ្ញុំ អស់ សំណួរ លោក លោក ស្រី ចក្រម មាន សំណួរ អ្វី សួរ ដល់ សាក្សី រូប នេះ ដែរ ទេ សូម អញ្ជើញ លោក ស្រី ចក្រម Thank you, Mr. President. Sick Don. Did you know what was in the medications that you gave to the prisoners or to the staff? Thanam no ku thanam thua nei srok khmae yeu nang thanam ke hau tha thanam ai ten sai. Po vie khmau khmau. Thank you. And the rabbit pellet medicine, was that medicine that was commonly used in Cambodia before the time of the regime? Thanam nung ke tep nung slo chnam kroy pi chnam 75 nung hai. Do you know what was in that rabbit pellet medicine? ថ្នាំអាចទុនសាយនោះធ្វើអំពីអ្វីដែរ Yes, thank you, President. I have no other questions of this witness. សូមអរគុណ លោក ប្រធាន ខ្ញុំអត់ មាន សំណួរ អ្វី សម្រាប់ សាស្ត្រីនេះ ទេ លោក ចក្រម សូម អញ្ជើញ លោក ចក្រម សង មក Oui, bonjour, monsieur le témoin. Est-ce que vous pourriez nous dire combien de différentes sortes de médicaments vous disposiez à la pharmacie? Combien y avait-il de différentes sortes de médicaments? Tous ces médicaments, c'était tous des crottes de lapin ou c'était des choses un peu différentes? Ou est-ce qu'il y avait différentes sortes de crottes de lapin? មាន ថ្នាំ ផ្សេង លាយ ខ្លះ ដែរ សម្រាប់ ធំ ធំ គេ ឲ្យ តែ ខ្ញុំ មើល ទៅ ថ្នាំ ដូច ផ្លែក ដូច ខុស គ្នា C'était des médicaments qui avaient été fabriqués au Cambodge ou qui venaient de l'étranger?
ថ្នាំនឹងត្រូវបានគេធ្វើនៅស្រុកខ្មែរយើងឬក៏យកនាំចូលមកពីបរទេសថ្នាំនឹងបើតាមខ្ញុំសន្មត់ខ្ញុំខំមើខ្ញុំហូបទៀតជាកាលដែលខ្ញុំឃ្លានបាយពេកខ្ញុំហូបទៅជូអែមជូអែមដូចណាកំឡុងអីដល់ថ្នាំរៀងចាត់ចាត់ខ្ញុំថាសបកឈើសបកព្រៃនឹងឯងមើលទៅថ្នាំធ្វើនឹងស្រុកនឹងឯងមើលទៅ Est-ce que ces médicaments avaient des effets et est-ce qu'ils soignaient véritablement les gens ou est-ce qu'ils étaient sans aucun effet? Vous avez dit que vous aviez constaté beaucoup de blessures. Est-ce que vous pourriez nous décrire un peu plus en détail quel type de blessures vous avez relevées et où étaient situées ces blessures, sur quelle partie du corps? Est-ce que vous avez vu des traces de brûlures? Des traces de lésions qui pouvaient éventuellement être dues à l'usage d'électrocution? ស្នាមជាំខ្ញុំធ្លាប់ឃើញខ្ញុំមានខ្ញុំសួរទៀតខ្ញុំដែលខ្ញុំជាបាយមានស្នាមជាំមានស្នាមបែកមានស្នាមឈាមគ្រប់សពងាយអត់ចង់កើតច្រើនមុខគ្រប់ភេទ Est-ce que vous avez constaté des lésions au niveau des oreilles, par exemple? Est-ce que des prisonniers portaient des traces de lésions au niveau des parties génitales? Est-ce que vous avez recueilli des confidences des prisonniers sur les différentes formes de violence dont ils avaient été victimes? Qu'est-ce qu'ils vous ont dit? Est-ce qu'ils vous ont dit qu'ils avaient reçu des coups? Est-ce qu'ils vous ont dit qu'ils avaient été électrocutés? Est-ce que vous avez entendu parler de l'usage de
ទៅណាដែលថាគេទុកចិត្តទៅលើលោកហើយប្រាប់ថាពួកគេត្រូវបានគេធ្វើទរណកម្មដោយឧបករណ៍អ្វីនោះទេខ្ញុំអត់ដែលហ៊ានសួរឲ្យជ្រៅឲ្យឆ្ងាយទេខ្លាចគេឃើញអ្នកយាមគេឃើញខ្ញុំអាចស្លាប់ Vous ne pouviez pas poser de questions. Vous ne pouviez pas leur demander où ils avaient mal. Ni pourquoi. La peur, c'était quelque chose qui était là en permanence. Vous avez dit que vous aviez vu des adultes être arrêtés. Est-ce que vous pouvez nous dire si vous avez eu connaissance de suicides parmi le personnel médical? Vous souvenez pourquoi il s'est pendu? Vous souvenez-vous de la raison pour laquelle il s'est pendu? អាចដឹងព្រោះនៅក្នុងក្រុមខ្ញុំនឹងឲ្យមេខ្ញុំងាយការមុនគាត់ភ័យពេកខ្លាចស្លាប់ដូចម្ប៉ោមុនអញ្ចឹងពួកគេចាប់មេមុនមុខប៉ោនឹងគេចាប់រឿងខុសអញ្ចឹងដល់គាត់ភ័យមូលហេតុដែលគាត់ខុសគាត់ចាក់ថ្នាំអ្នកទូនឹងមានការស្លាប់មានការគ្រោះថ្នាក់ប្រតិកម្ម Vous avez parlé tout à l'heure de votre participation à des séances d'autocritique. Qu'est-ce qui se passait si lors de ces séances, on disait que l'un d'entre vous faisait mal son travail? Quelles étaient les conséquences de ces séances et de ces critiques? ហើយការប្រជុំនោះច្រើនតែនិយាយពីរឿងអ្វីខ្លះដែរការប្រជុំផ្នែកអង្គភាពពេទ្យខ្ញុំមានតែនិយាយពីរឿងអនាម័យនិងគោរពពេលម៉ោងវេលាបើកសាងហើយមិនធ្វើតាមមានដកចេញ Quand vous dites que vous étiez écarté, ça veut dire quoi? Est-ce que ça veut dire que vous étiez arrêté? Et quelles
qu'est-ce qui se passait pour ceux qui étaient emmenés? Vous les avez revus? Qu'est-ce que on vous disait à l'égard des prisonniers? On vous disait qu'il ne fallait pas trop leur parler. On vous disait quoi? On vous disait qu'il fallait les guérir. Est-ce que vous avez guéri des prisonniers ou est-ce que vous les avez maintenus en vie ou essayez de les maintenir en vie? Donc, ce que l'on vous disait, les consignes que vous receviez, c'était quoi? C'était de maintenir en vie uniquement pour le temps des interrogatoires. C'était ça la consigne? Est-ce que vous avez eu l'occasion de voir l'accusé ici présent dans la salle d'audience depuis le début, est-ce que vous l'avez déjà vu? Est-ce que vous le reconnaissez aujourd'hui? Vous avez dit tout à l'heure à une question du juge Toumoni que vous n'aviez jamais osé le regarder dans les yeux. Aujourd'hui, est-ce qu'il vous fait toujours peur? Vous avez quitté votre famille, vous aviez 14 ans, c'est exact? Votre famille était d'accord? Est-ce que vous avez eu le choix? Ou est-ce que c'était quelque chose qui était forcé? Monsieur le Président, je n'ai plus d'autres questions à poser aux témoins que je remercie. Mais j'aimerais savoir si l'accusé reconnaît que le témoin ici présent faisait partie ou non du service médical de S21.
សាស្ត្រីធ្លាប់ជាសមាជិករឺក៏បុគ្គលិកកុមារពេទ្យនៅស.21នោះ ជំរាបប្រសាសន៍លោកចៅក្រមក្នុងប្រវត្តិមន្ទីរស.21ក្មេងទៅសំក្មេងជំទង់អំពីកំពង់ឆ្នាំង ខ្ញុំអាចទទួលស្គាល់បានថាគាត់ជាកុមារមកពីខាងកំពង់ឆ្នាំងមែនពាក្យថាការចងចាំរបស់គាត់ទៀតខ្ញុំសូមលើកឧទាហរណ៍មួយដែលគាត់ធ្វើសក្តិកម្មព្រឹកនេះគាត់ថាថ្ងៃនេះគាត់មានអាយុ 38 ឆ្នាំហើយឆ្លើយជាមួយលោកប្រធានគាត់ឆ្លើយអញ្ចឹងបើគិតតែ การจองจำบ่ก็เตียบกำรัดวัปปะโทก็เตียบการจองจำก็เตียบខ្ញុំអាចទទួលបានថាជាកុមារខាងកំពង់ឆ្នាំងដែលកើតនៅជើងភ្នំមែនក៏ប៉ុន្តែមួយទៀតផោះតាងច្រើនទៀតដែលនាំឲ្យខ្ញុំមិនទាន់ច្បាស់លាស់គឺទីមួយគាត់និយាយពីរឿងមិនប៉ោមិនប៉ោជាប្រធានអង្គភាពមន្ទីរពេទ្យរបស់ខ្ញុំបានមែន ប្រធានមន្ទីរពេទ្យរបស់ស.21មែនប្រធានមន្ទីរពេទ្យដំបងក៏ប៉ុន្តែមិនប៉ោត្រូវចាប់ប្រហែលជា ជាពិសេសមិត្តត្រីនឹងហើយដែលខ្ញុំប្រើស្និទ្ធមែនទែនឲ្យទៅយកឈាមយកអីនឹងវាតើឲ្យពេទ្យខាងបំបីនេះជារឿងមួយដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំមិនតន់អស់ចិត្តមិនតន់ជឿជាក់ថាសេចក្តីដនជាបុគ្គលិករបស់មន្ទីរស.21ហើយកម្មអភិបាលដឹកនាំមន្ទីរស.21គាត់ស្គាល់តែខ្ញុំម្នាក់ថាមិនស្គាល់បងមុំណៃដែលទៅយករិះគាត់អីទៅចុះក៏ប៉ុន្តែគួរណាស់ស្គាល់ពេក ប្រធានកងការពារនៅនឹងចេញចូលព្រឹកល្ងាចហើយអង្គអត់ជាងគេគឺពេលហ្នឹងឯងគាត់មិនស្គាល់ទៀតសរុបមកផ្ោះតាំងទាំងពីរនេះធ្វើឲ្យខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍សង្ស័យថាសេកដនដូចជាមិនមែនបុគ្គលិករបស់មន្ទីរស.21នេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ប៉ុណ្ណេះហើយសំណូមពរខ្ញុំនៅដដែលទេគឺសូមឲ្យមានផ្ោះតាំងខាងការិយាល័យសហប្រតិអាជ្ញាបញ្ជាក់មកឲ្យខ្ញុំផង ពីរឿងបញ្ជីបុគ្គលិកមន្ទីរស.21នេះសូមបញ្ជាក់ជូនប៉ុណ្ណេះបច្ចុប្បន្នបន្តនេះសូមបុគ្គលវិទ្យាទៅតំណាងសហប្រញ្ញាដើម្បីធ្វើការសួរសំណួរដល់សាក្សីរូបនេះហើយតំណាងសហប្រញ្ញាមានពេលវេលា 15 ឆ្នាំរូបនេះសូមអញ្ជើញបាទអរគុណលោកប្រធានអង្គជំនុំជម្រះនិងសូមស្វាគមន៍លោកសេកដនដោយលោកបានជម្រាបជូនអង្គជំនុំជម្រះរួចរាល់ខ្លះៗហើយថាលោកធ្លាប់បានទៅរៀនសូត្របច្ចេកទេសនៅ ព្រៃថ្នោតតើសំណួរសួរថាតើនៅពេលដែលបង្រៀនបច្ចេកទេសនៅព្រៃថ្នោតនោះតើគេបង្រៀនលោកពី
chùm niên như vậy đấy lúc. Hạt riêng, luôn riêng, bài riêng đọc cầm phương. Bà ạ, con lúc, xâm nua bằng tốp, nơi nơi khăn ông ca dạ lại xa cho con ông sự bằng kết, nơi bê đề lúc bàn phương ca xâm phía, cho thằng ai tí đọc ra mùi khai mùi cho nam phí bọn bàm bấy. Đề miên lệ y ở ân lệ xôn xôn đọc bàm mùi, xam sắp bàm bấy, đọc bàm bì. Khăn ông đi mà phay bàm bấy, xa lại sẽ đọc bàm mùi nữa. Lúc, khăn ông nốt lúc bàn này dễ thà, khăn ông riêng, nơi cản lệnh riêng khăn ông nốt. Vì miên nẹ to và thà hôp mần cổ cổn, phức hạt tràn. Quất cả trợ bàn cháu thay chỉ khăn bạch chăng lên bạc để vọt. Hãy nẹ nốt trợ chạp, dục tổ bạc ọ, hãy mần khơi tổ lọc một vinh nhỉ. Xâm nốt thà ta lúc ai bạp chung mùa, thà mần hút để trợ chạp nốt, ta lúc miên score chung mùa, thà chỉ chung mùa. Chỉ mệt phẹt bọn lúc nẹ nạc lạc bàn thế. Nếu bệ đề riêng sốt bạch chạy tế nốt. Mình tại cổng cổng kịp xin đi, mình cổng nông khả nhóm đi bởi tập mô thông mây đưa khả nha ở sở sổ đi. Ở khuôn lúc, xâm nụ bằng tốp, nơi khả nông bắt xâm phía đó đài lúng, cho thằng ai tí đập bà mùi khai mùi cho nam bì bọn bà mùi để mình lịch y ở ăn đó đài lúng. Lúc bà nị dì thà, mình cổ má bà hai mà rồi nhé, để kịp bàn bài cháy, tự phương ca nơi mình tí xo mà phay mùi. Ta khả nông lúc. Lúc miền chăm thà ta miền sạch cổ mà kia, cổ mà rầy thế, kia sạch rầy nó. Hay cổ mà để mọc bị sọc chỉ môi lộn nó, lộn miền sọc thế. Lộn miền nơi chăm chăm thế. Cổ mà để mọc bị sọc nơi chỉ môi khi nhóm miền nơi sọc thằng ngày nâng bị nẹ. Miền chứ một sân, chứ một phát. Khi thông thông chiên với nhóm cá nông. Miền chiếc của mà rầy thế, bên nông một phương cá nông thì xong phải mua cho mùi lốt. Cá nông ăn miền xây thì miền sạch tại khám anh bảo. Ở khuôn lúc, nơi khăn ông bắt xâm phí, nơi khăn ông ca dẫn chìa mùi nâng ca dẫn lại xa cho cọng sự bằng kết cho thằng ngày đọt đai lưng lê y o ăn đọt đai lưng. Lúc bàn bằng chìa thà, bệt khmên. Lúc khuyên thì bệt khmên thì hay bệt chà chà trở kê chạp xâm lập chẳng ọc xâm nú xu thà ta lúc miên đăng thà bệt chà chà nâng mò bị khát nạc lát để một phương ca nà tì nốt lúc. Nhóm ọt đăng mô bị khét nà tì. Bố khơi nhóm thu lập tới khơi nơi nông ọt đăng thàm nơi sọc nà phong. Ở khuôn lúc xâm nụ bằng tốp, nơi khăn ông bắt xâm phía để chọc nơi thằng ngày khai chân nằm đọt đài nâng lấy y ở ăn đọt đài. Nơi khăn ông tầm bố y ở ăn đềm miên lấy xôn xôn đọc bàm mùi xam sắp bàm bay đọc bàm buôn nơi khăn ông đi mà phay bàm bay slash đọc bàm mùi đọt đài nông. Lúc bàn bằng chịa thà, lúc bàn khơi nhẹ tô Việt Nam khăn ông ấy sẵn thán có miên xì vơ là có miên. Trâu nôm chôl. Hãy lúc bạn nhìn thấy, hãy khi nhóm kích thả Việt Nam chẳng lý có thể phương tổ nạc cam đôi khi nhận đài. Ta, nơi bên lúc, lúc bạn nhìn thấy, nơi bị bệnh ảnh chân mê đấy. Ta nói nhóm bạn nhìn thấy chân đài mê nơi bàn tay khơi bó khả áo thị hiên của miên khả áo xì vơ của miên bằng đăng dương đăng khả mẻ. Bạn xong nụ bằng tốp tại khăn nụ đai lúc đem bạn khơi kết phương trôn ở cam nơi nịa tổ Việt Nam đang đe thế. Nịa tổ Việt Nam ọt miền đã nơi ở kia nhóm tê khi nhóm ọt miền đai bạn khơi tê. Ở khuôn lúc nó xong nụ bằng tốp nơi khăn nông ca xong phía đó đai lúc lúc bạn đi dây thạm. Lúc phương ca chìa muối, nịa phương ca chìa muối lúc bạn đi dây prap bị cả bồm chìm. Ta nịa prap lúc. Nghĩa prap lộn nó bên nó, miền chung hồ vầy đáy lộn. Nghĩa prap nhóm miền khí này ai khám ấy khám ấy đáy đôi khí này đáy thua ca ở kia khó khí này. Thì thái với miền bông chiêm bông ấy à, hụi nhóm thả bông chiêm mà mấy thế vậy.
អរគុណលោកសូមការអនុញ្ញាតពីអង្គជំនុំជម្រះដើម្បីខាងសតតួបង្ហាញនៅរូបភាពមួយដែលមានលេខ001813 1396ក្នុង D48/2មន្ត្រីសតួបង្ហាញនៅឯកសារដែលមានលេខ001813 1396ឬក៏ D48/2នៅលើកញ្ចក់អេក្រង់ទូរទស្សន៍តាមសំណើសុំរបស់តំណាងសហប្រជាជាតិលោកសេចក្តីនេះគឺជារូបភាពរបស់សារមន្ទីរទួលស្លែងដែលជាអតីតមន្ទីរស21បច្ចុប្បន្នមុនមកនឹងហើយនៅក្នុងនោះមានអាគារកអាគារ A អាគារ B គា C D និង E ដែលមានដែលជាអក្សរខ្មែរហៅកខគខនិងងតើលោកនៅចង់ចាំបានទេថាតើអាគារណាមួយដែលលោកធ្លាប់បានដើរចែកឆ្នាំដល់អ្នកទោសទាំងនោះអាគារនឹងបែរមុខមកកើតនេះជាសារមន្ទីរទួលស្លែងដែលមានមុខដែលលោកមើលចំនេះគឺមកមើលចំយើងមើលពីកើតទៅខាងក្រោយនោះគឺជាទិសខាងលិចខាងមុខចំនឹងជាយើងមើលពីមុខទៅអញ្ចឹងនោះគេថាដែលលោកអង្គុយមើលនៅក្នុងកៅអីនោះគេថាលោកមើលទៅទិសខាងលិចតើលោកអាចបញ្ជាក់ជូនអង្គជំនុំជម្រះបានទេថាអាគារណាមួយដែលលោកបានធ្លាប់ធ្វើការតែខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើការនៅអាគារផ្ទះលេខ3អាគារអីដែរលោកលេខ3អាគារ C អរគុណលោកតែក្នុងនោះដែរតើអាគារណាមួយដែលមានថាអនុប្រធានរបស់ឈ្មោះប៉ោនៅចងកនោះលោកអាចចងចាំនេះណាអាគារណាមួយគាត់ឈ្មោះយឿនដែលថាចងកគាត់មើលអាគារទី4អាគារ D នៅក្នុងរូបភាពនៅក្នុងរូបភាពដដែលនេះតើលោកអាចចងចាំទេថានៅខាងមុខអាគារ A និង B ហ្នឹងមានគឺច្រកចូលនេះកន្លែងនេះគឺមានច្រកចូលនៅមុខអាគារក្រហមនោះអាគារក្រហមដែលមានដូចអសតេហ្នឹងតើលោកចងចាំទេថាតើកន្លែងណាមួយជាកន្លែងមន្ទីរពេទ្យដែលលោកធ្លាប់ធ្វើការនោះដែលដើរតាមអ្នកធំធំចែកឆ្នាំនោះមកផ្ទះខាងមុខដែលមានផ្ទះក្បឿងមួយផ្ទះក្បឿងរាងក្រហមបន្តិចមួយទៀតផ្ទះក្បឿងរាងអាប់បន្តិចដែលនៅចុងគេហ្នឹងតើលោកប្រាប់ជំរាបអង្គជំនុំជម្រះបានទេពេលនេះអាផ្ទះក្បឿងក្រហមនេះវាហាក់ដូចជាចំនៅពីមុខខ្លងទ្វារនោះលោកឃើញនោះហើយអាមួយអាក្បឿងនៅខាងខាងនោះបន្តិចនៅណាប៉ែកខាងតែមកខិតមិញនោះរៀងខ្មៅខ្មៅនោះគេហាគីអីបាទអានេះគាត់អត់សូវយល់អាមុខអាឡែក្រហមហ្នឹងអាគីក្រហមហ្នឹងគឺច្រកចូលណាឃើញស្នឹមហ្នឹងគឺច្រកចូលមុខអាគីក្រហមតើអាគីណាមួយជាអាគីមន្ទីរពេទ្យអាគីពេទ្យដែលលោកធ្លាប់បានធ្វើការនៅស្នាក់ហ្នឹងដើរតាមបងហ្នឹងអាផ្ទះក្រហមផ្ទះក្បឿងពីខ្នងឯងមានប្រហុកនៅពីក្រោមផ្ទះនឹងមានផ្អកនៅពីក្រោមបាទអរគុណលោកអ្នកសំនួរបន្ទាប់នៅក្នុងកិច្ចសម្ភាសនៅនាថ្ងៃខែឆ្នាំដដែលនឹងលេខ EON ដដែលនឹងលោកបានបញ្ជាក់ប្រាប់ជូនចៅក្រមស៊ើបអង្កេតថាលោកបានឃើញមានឡានពណ៌សសញ្ញាពេទ្យមួយខែម្ដងឬក៏ពីរដងមកដឹកជោគឈី
mình đăng tham một dục chiêm rư dục này tốt đạn nông tế xâm nô xu thả ta lan đầy chôn nông để miền sở nhà bệt nông lục khơi miền sở nhà bệt nông chia đạn sở nhà bệt mọc bị bọc mình tì sao mà phải mũi rư gô bọc mình tì bệt lịch tô na mũi nơi nông ông gặp hiệp mình tì bệt nông tì cổng phân bệnh để lục ai chọn chạm bán nông. Còn tại bàn khơi lan bò xô bên nhóm ớt của lan pet nơi không nâng mình đăng lan pet nơi bị cầm đăng bàn lan pet men bạn ở côn lốc person bà khi bằng hai chun lốc nơi panty để miền lệ pleasure ta lốc ai chẳng bằng hai chun ong chấm nôm chấm đẹp bàn tết thả ta pleasure nam mũi để lốc lộ bàn chơi nơi nâng không cách xâm phi chấm mũi dạy cho cầm sớm kết cho ngày khai năm đọt đai nâng lệ yo anh đọt đai lắm lốc bàn bằng chẹt thả ផ្ទះ របស់ កុមារ គឺ ខាង កើត ខាង ជើង ច្រក ចូល សប ថ្ងៃ កាច់ ជ្រុង លេខ ផ្លូវ លេខ 310 ឬ 320 ឬ 330 និង 113 បើសិន ជា អង្គ ជំនុំ ជម្រះ បង្ហាញ ជូន លោក ខ្ញុំ បង្ហាញ ជូន លោក តើ លោក អាច ចង្អុល បង្ហាញ ជូន អង្គ ជំនុំ ជម្រះ បាន ទេ លោក សេដន សូម ឆ្លើយ ម្ដង ទៀត លោក ខ្ញុំ អត់ សូវ ចាំ ស្គាល់ លេខ ទេ ព្រោះ ខ្ញុំ ភ្លេច ច្រើន ណាស់ ផ្ទះ ខ្ញុំ ធ្លាប់ នៅ នោះ មែន ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ អត់ សូវ ចាំ លេ ប៉ុន្តែ កាច់ ជ្រុង នឹង មែន ក្នុង ដែរ ខ្ញុំ សូម កអនុញ្ញាត ពី អង្គ ជំនុំ ជម្រះ ដើម្បី នឹង នៅ ពេល ចុង បញ្ចប់ ខ្ញុំ សូម ឲ្យ លោក សេដន នឹង ធ្វើ ការ គូស គំនូស បង្ហាញ ពី ទី តាំង មន្ទីរ ពេទ្យ ហើយ នឹង កន្លែង ដែល គាត់ ធ្លាប់ បាន ដាក់ ចែក ឆ្នាំ នៅ អគារ C និង អគារ ដែល ចង ក ដោយ អនុ ប្រធាន មន្ទីរ ពេទ្យ របស់ នៅ ក្នុង អតីត មន្ទីរ ស 21 តាម រូបភាព នេះ ឈប់ ថា មិញ សាក់សី ឆ្លើយ ជាក់ លាក់ ទេ ថា អគារ ណា មួយ ដែល ប្រធាន មន្ទីរ ពេទ្យ ភ្លៀន ក្រុម មន្ទីរ ពេទ្យ របស់ គាត់ ចង ក ដើម្បី ធ្វើ ការ កត់ ត្រា ឬ ក៏ ធ្វើ ការ កត់ សម្គាល់ នៅ ក្នុង រូបភាព លោក អាច បញ្ជាក់ ចំណុច នេះ បាន ទេ តាម យើង ស្ដាប់ ដូច ជា មិន មាន ចំណុច ជាក់ លាក់ ដែល ឆ្លើយ ដោយ សាក្សី ទេ ហើយ ឲ្យ គូ យ៉ាង ម៉េច ទី 2 គឺ អគារ C គឺ លោក បាន បង្ហាញ ហើយ គាត់ ឆ្លើយ ថា អគារ C រួច ហើយ អញ្ចឹង ចំណុច អគារ C មិន ចាំបាច់ គូ ទៀត ទេ ពី ព្រោះ ការ បង្ហាញ នេះ គឺ បាន កំណត់ ជាក់ លាក់ ហើយ អ្នក ណា ក៏ ស្គាល់ ដែរ បើ សិន ជា ស្គាល់ ទី តាំង នេះ របៀប ចេះ មើល ទី តាំង នេះ គឺ បាន ស្គាល់ អគារ C ប្រកប ពជា រួច ហើយ ឥឡូវ ចំណុច ណា ដែល លោក ចង់ ឲ្យ សាក្សី ធ្វើ ការ កត់ សម្គាល់ នៅ លើ រូបភាព ជាក់ លាក់ លើ កាយឡ័យ ដែល គាត់ ធ្វើ ការ ហើយ នឹង កន្លែង ចង ក ដែល ប្រធាន ក្រុម របស់ គាត់ ឈ្មោះ យឿន ឬ ក៏ អនុ ប្រធាន ក្រុម របស់ គាត់ ឈ្មោះ យឿន បាន ចង ក ស្លាប់ នោះ លោក មាន បាន ទទួល ចម្លើយ នៅ ឥឡូវ នឹង ដែល អាច សុំ ដូច នេះ បាន អរគុណ លោក ប្រធាន អង្គ ជំនុំ ជម្រះ ហើយ ខ្ញុំ ចង់ ទី 1 គឺ ចង់ សុំ ឲ្យ លោក សេដន នឹង បញ្ជាក់ ទី តាំង កន្លែង ដែល គាត់ ដើរ ចែក ឆ្នាំ អ្នក ទោស ដើម្បី បញ្ជាក់ ថា សាក្សី មួយ នេះ គឺ ជា កុមារ ចែក ឆ្នាំ ហើយ វា អាច កត់ សម្គាល់ នៅ ក្នុង ប្រតិចារក វា មាន ហើយ ប៉ុន្តែ នៅ ក្នុង រូបភាព វា អាច ជា រូបភាព និមិត្ត រូប នៃ សាក្សី ម្នាក់ នេះ ដែល បាន ចង្អុល បង្ហាញ ថា កាល គាត់ នៅ កុមារ គាត់ បាន ដើរ ចែក ឆ្នាំ នៅ ក្នុង អគារ នេះ ហើយ ការ កត់ សម្គាល់ របស់ គាត់ អាច ជា ប្រយោជន៍ ដល់ តែ ជា និមិត្ត រូប នៅ ក្នុង រឿង ក្តី នេះ ផង ដែរ ហើយ អាច ក៏ អាច ជា ប្រវត្តិ សាស្ត្រ ដើម្បី ឲ្យ ក្មេង ចំនួន ក្រោយ នោះ អាច ដឹង ដែរ ថា ទី តាំង នេះ គឺ សាក្សី សេដន ជា អ្នក កាល នៅ កុមារ ជា អ្នក ដើរ ចែក ឆ្នាំ ហើយ អគារ មួយ ទៀត ដែល លោក បាន អះ អាង ថា អនុ ប្រធាន មន្ទីរ ពេទ្យ របស់ លោក នុង ចង ក នោះ លោក បាន បញ្ជាក់ ថា អគារ ស D ថា D នោះ តែ លោក អាច បញ្ជាក់ ទី តាំង ថា ជន ណា មួយ កន្លែង ណា មួយ ដែល អនុ ប្រធាន មន្ទីរ ពេទ្យ នោះ បាន ធ្វើ អត្តឃាត ខ្លួន ឯង នោះ តែ លោក ស្ដាប់ សំណួរ ខ្ញុំ បាន ទេ លោក តែ ធ្វើ អត្តឃាត ខ្លួន ឯង មិន មែន ចង ក្នុង គុក ទេ គាត់ មួយ ចង នៅ ក្រៅ នៅ តាម ផ្ទះ ទេ ខាង ផ្ទះ ខាង ជើង ផ្ទះ ពេទ្យ នោះ មិន ផ្ទះ ឥឡូវ នឹង វា ច្រើន ខ្ញុំ អាច អត់ សូវ ស្គាល់ ទេ ពី មុន ផ្ទះ ដែល នៅ គ្នា តិច ខ្ញុំ អាច ស្គាល់ អគុណ លោក សេដន ច
ចុះចេញពោះអាគីពេតដែលនៅស្ថិតនៅខាងមុខផ្លូវចូលសារមន្ទីរទួលស្លែងតើលោកអាចបញ្ជាក់ឡើងវិញបានទេថាអាគីណាមួយនៃផ្ទះដែលមានដំបូលក្បឿងពណ៌ខ្មៅនិងពណ៌ក្រហមមុខច្រកចូលនោះលោកឥឡូវលោកមើលរូបភាពនោះឡើងវិញថាតើអាគីផ្ទះដំបូលក្រហមហ្នឹងឬក៏អាគីបញ្ឆិតនៅប៉ែកណាប៉ែកបន្ទាប់ពីផ្ទះក្រហមនោះ để sưng thành sắt nên cầm à bị chết môi nâng à cầm nút à kia á nó lục xã bình nhã miền lục hiệp rừng thế nằm bị đã sải cọt chừng all bị bỏ cọt dây từ tê chẳng cứ tiền ăn dùm đấy cọt mình đằng đấy hay từ ngon ta sao thế lại chôn mà chừng dồi bán thà thì tăng cái này nào mối chưa bao lò nơi bên đây lúc chúng con bằng hai số lúc cũ đặt lên đúng thật tì tăng à lúc chia xe chia xó co cả bán kho cả bán thật tì tăng à kia nà mũi cái này nà mũi số lúc cũ ở chỗ bạc cái này hay lúc lại bạc chun ong chim nôm chim bẹp phong thật nơi bên đây lúc cũ đúng chơi mình bị bực xà xả sấy đó sầm ô côn lục thiên đòi xả sấy còn mơ rụp ọt dối lên trên bờ sân chia lục xà bìa nhà chia ai miền rụp hiệp sinh đại ai thuê còn nghi dối bán rồi gọi ai chơi mà bình dối ở trong nơi khám mục tại bờ đòn tới nghi dối chuyện vì tì tăng lại mùi mùi xong trên ảnh trên lục thập địa nhà mọi chật xạ xấy làm bay bình dương xong ông quân xong xong lục đầm nàng thập địa nhà chiết tăng xong nô chuyện lẽ trong bộ xạ xấy hơi xong nô thằng ót trời kết phong ông pi cầm rật dù đằng rồi bỏ xạ xấy ta quạt dù đằng cầm rật ná cua pra xong nô bộ phết ná đầm bay ỏi xạ xấy đa miên cầm rật mặt phía bằng nắng ai nị gì, phạm đạo ông sạ bà na ca ban chuyện lệ, và sau chỉ chiêng xua nơi sầm núa đây khu phi là tập hiệp để còn nhiều lần bị ắt và giao rồi mẹ ca đo nơi sạ thấy cắm chẳng pu ông sạ bà na ca đâu. Tầm năng sạ bà nhá vô tha rụp hiệp những bà sân chi ông chung mừng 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 chung khiom đừng chi viêm bằng hai để bây phần vô lại xả xây nước tam rupee phiệp để đặt slide nè ông chấm lấy anh nhát đấy lời nước phổ bị liên lục ai chấm này bị liên lơ pram mình nốt rồi hơi nữa lời nước cứ anh nhát trong cày lục ai thử bị chẹt bán phần tay bị chẹt này chấm lạnh nát đây vía mình toàn chậm bả nè rồi có vì miền mua than cướp cướp tầm mèo ai xả xây dồn
Look, Namang Ajaka, Namang Tabina, and I just work out subsidy the year made the wee Bruxa, Chimuinung, say Banti. Look, Namajaka, trudging all behind me like an actual Satin Nat, the map on your breath and moon and Satin at June, Ban Jul on Pika behind you, but look. But Pondochinote, look, I picky Satin at June, I just lumped a load and I norm, check all behind the made the muck, the clone car behind. ហេតុផលផ្សេងផ្សេងនៅក្នុងរូបភាពនេះដល់សាក់ស័យហើយលោកបាទបានណែនាំបាទលោកសីដនហើយចូលអាប់គីណាមួយតណែលោកបញ្ជាក់ថាគូហ្នឹងលោកគូហ្មងថាណាមួយជាមន្ទីពេទ្យនោះដែលលោកអាចបង្ហាញបានទេពេទ្យហ្នឹងនៅអាផ្ទះពីខ្នងហ្នឹងផ្ទះពីខ្នងហ្នឹងច្បាស់ហ៎បាទខ្ញុំនៅហ្នឹងមានប្រហុកនៅលោកគូពីលើផងលោកគូពីលើផងណែគូគូគូវងមូលអីទៅណែគាត់ចង់បញ្ជាក់បាទនេះគឺច្រកចូលហើយនេះច្រកចូលរបស់ស្រាមទីទួលស្លែងនេះពីពីមុនក៏អញ្ចឹងហើយអានេះអញ្ចឹងដែរអញ្ជើញលោក Non, c'est trop tard, Monsieur le Président. Je voulais juste demander que Maître Karsavout puisse être également à côté du témoin en même temps que le procureur, puisque je ne comprends pas le Khmer pour ma part. Mais voilà. លោកកាសវតដែលជាសាធិបករបស់ខ្ញុំនឹងឯងក៏អង្គុយនៅក្បែរសាកសៃដែរនៅពេលដែលសាប្រាជ្ញាជាតិបានចង្អុលបង្ហាញរូបភាពនោះទីមួយគឺបញ្ឈប់នៅពេលវេលានៃការសួរសាកសៃរូបនេះដោយសាប្រាជ្ញាប្រកាសប្រាប់ពេលវេលាលើសបញ្ហាទី២ក្នុងការលក្ខខណ្ឌដូចគ្នាគឺអង្គជំរះនឹងពិចារណាលើលទ្ធភាពជាក់ស្ដែងក្នុងការបង្ហាញ ឲ្យតែរបៀបបង្ហាញនឹងមានលក្ខណៈច្បាស់លាស់ធ្វើឲ្យសាធារណជនយល់អំពីរបៀបក្នុងការសួរនឹងឲ្យបង្ហាញជាសាធារណៈនោះបានជាវាងការសួរនឹងមានភាពអត្តនោម័តដោយខ្លួនគាត់ហើយយល់តែម្នាក់ឯងភាគីណាក៏បានដែរនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌដូចគ្នានេះឲ្យតែអង្គជំរះយល់ការដើម្បីការចង្អុលបង្ហាញនោះក្នុងគោលបំណងស្វែងរកការពិត មកដល់សាពេលវេលាត្រូវសម្រាកអង្គជំរះប្រកាសសម្រាកមកភ័យនាទីរហូតដល់ម៉ោង11:05នាទីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តដំណើរការសម្មនាការស្ដាប់សក្ខីកម្មសក្ខីរូបនេះហើយមន្ត្រីតុលាការសម្រាប់សម្រុំសម្រាប់សក្ខីរូបនេះហើយឲ្យនាំគាត់មកកាន់សាសម្មនាការមុនម៉ោងកំណត់ សូមអញ្ជើញក្រោយឈរ